عظيم استغفر الله العظيم إلى حضرة الحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين ولسائر جميع أولياء والشهداء والصالحين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. الشيخ عبد الحميد عبد الحليم الداري، الشيخ محمد ياسين بن محمد عيسى الفداني، الشيخ محمد عبد المحسن الدواني المدني، السيد محمد أمين الدواني المدني، الشيخ عبد الغني بن أبي سعيد الأمري، الشيخ إسماعيل بن إدريس الرومي، الشيخ صالح الفلاني، الشيخ محمد بن سانة مولاي الشريف محمد بن عبد الله الدولائي، الشيخ أبي العثمان سعيد بن كدورة، الشيخ سعيد بن أحمد المقري، الشيخ عبد الرحمن بن علي الشهري بالسقين، الشيخ عبد القرآن القرسندي، الشيخ أبي العباس أحمد بن محمد بن أبي بكر الواسطي، الشيخ الخطيب أبو الفتح محمد الميدومي، الشيخ أبي العباس أحمد بن عمر المرسي القطب، أبي الحسن نور الدين علي بن عبد الله بن عبد الجبار الشجري الشريف الحسني، جميع مشايخ الشجري أجل إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اسلك بسبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن أضعف منهم. اللهم اسلك بسبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن أضعف منهم. اللهم اسلك بسبيلهم مع العافية مما ابتليتهم فإنهم أقوى ونحن أضعف منهم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما آباؤهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعجزنا بثالث فقالوا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ويمسنكم من عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم
ربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المسحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم خلفكم لعلكم ترحمون وما نأتيهم من آيات من آيات ربهم كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن مرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة بينهم قل لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سؤل فاكهون هم أزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم بها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا كونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم
تؤلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم الصراط فأنى يبصرون شاء لمسعناهم على كانتهم ما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهق للكافرين أولم يروا أنا غرقنا لهم مما عملت فينا أنعاما وهم لها مالكون وذللناها لهم منها يأكلون ولهم بها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لهم ينصرون نصرهم وهم لهم جند منظرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده قوت كل شيء وإليه يرجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما والعلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل مولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل سير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى سير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. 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 صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم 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 صل على سيدنا آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله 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 وصحبه. Halaman 20. Hidup Nafsar Lisiba'lah.
Iya. Halaman 20 hijab nasar lisifat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin لا يؤمن بيوم الحساب. اللهم بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيراتك لانتهاك حرماتك وبحماياتك لمن اهتم ببابك نسألك يا الله يا الله يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعلم عليها الغلب المتمردين من الملوك والأكاسرة أن تجعل كيد من قدان في نهره ومكر من مكر بنا عائدا عليه وخبرة من خبرنا واقعا هو فيها ومن نصب لنا شباقة الخداع اجعله يا سيدي مشوقا إليها ومسادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحقك يا عين صاد اكفنا العدا ولكهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وتسلط اللهم عليهم عاجلا نكفم اليوم والغدا. اللهم بدد شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم قل حدهم وأقل عدادهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أوصل العذاب إليهم اللهم اخرجهم عن دائرة الحلم واللطف واسلبهم مداد الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الأمل. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته على أعدائك انتصارا لأنبيائك ورسولك وأوليائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطه علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حميم لا ينصرون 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 حميم لا ينصرون. اللهم بحق حميم عين سين قاف. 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 اللهم بحق حميم عين سين
قاف اللهم بحق حاميم عين سين قاف اللهم بحق حاميم عين سين قاف اللهم بحق حاميم عين سين قاف اللهم بحق حاميم عين سين قاف حمايتنا مما نخاف اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما اشفنا من الأمراض شفاء لا يغادر سقاما وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لما هو شفاء ورحمة للمؤمنين اللهم اشفنا في مرضنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بحق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى اللهم أعطنا أمال الرجاء وفوق الأمل يا من بفضله نسألك العجل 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 الإجابة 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 يا من أجاب نوحا في قومه يا من نصر إبراهيم على أعدائه يا من رد يوسف على يعقوب يا من كشف در أيوب يا من أجاب دعوة زكريا يا من قبل تسبيح يونس بمتى نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابات أن تقبل ما به دعوناك وأن تعطينا ما سألناك وأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك إن ابتعد غادة الأرحام وابتعدت عنا فأقرب الشيء يا غادة الله يا غادة الله خص السير مسرعة بحل عقدتنا يا غادة الله عادت السعادون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا يا واحد يا علي يا حليم حسبي الله ونعم الوكيل إلا بالله العلي العظيم سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم إنا نسألك ببركة هذا الحزب وببركة كان شهيد الشعب الحسن الشجلي أن تنور قلوبنا وأن تصرى صدورنا وأن تيسر أمورنا وأن تقضي حوائجنا وأن تعافينا من بلائك وأن تلطف بنا في قضائك وأن تكفنا شر الحاسدين وشر الظالمين وشر المؤذين وأن تسترنا سترك الجميع كما ستر أنبياء ستوات الفراعنة
اللهم إنا نسألك ببركة هذا الحزب وببركة كان سيد الشعب الحسن الشجلي أن تنجينا من القوم الظالمين وأن تباعدنا شرهم كما بعدت بين المشرق والمغرب وأن تجعل بيننا وبينهم سدا. اللهم إنا نسألك ببركة سيد الشيخ أبي الحسن الشجلي وأتباعه أن ترحمنا وتغفر لنا ولوالدينا لمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وخصوصا لسيد محمد ياسين الفداني وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة لثواب السيد الشيخ الحسن الشجلي ولأتباعه لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة لروح عبد الحميد عبد الحليم الداري الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وللسائر جميع أولياء والشهداء والصالحين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لمؤلف هذا الكتاب أن الله تعالى ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى وقال به آمين حتى إذا الشمس بدت كرام سيت الحنى صلى لأشراك وقرانا تلا إذنا فأكثروا بإطاعتي مع أدب وخضر قلب خاشئا ومن ترى إلى آخر قول المؤلف رحمه الله تعالى وقال به آمين. أما بعد alhamdulillah wa syukrulillah. Marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah yang mana dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayah serta inayah Allah pada saat malam hari ini kita dapat bersama kembali berada di tempat ini dalam rangka kita bersama-sama meningkatkan keimanan dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah senantiasa mencurahkan rahmat-Nya dan maghfirah serta petunjuk-Nya kepada kita. Semoga Allah memberikan kita kelapangan, kesenangan dan kebaikan hidup dunia dan akhirat. Hidup kita beriman, mati kita dalam keadaan iman. Amin. Allahumma amin. Telah berkata musannif, hatta ija syamsu badat karama satu hina salla li israki wa qur'anan tala. Artinya hingga apabila terbit matahari sepanjang tumbak dia sembahyang isyraq. Jadi apabila sudah timbul matahari, jadi kita sudah setantaran tumbak jurang bahari. Ada sebahagian dari ulama kita mengatakan sudah kelihatan dia kita turun ke tanah, kelihatan bahu kita. Ngatu sudah masuk waktu isyraq. Dan membaca Quran dan wirid-wirid dengan adalah serta adab-adab serta tunduk dan serta adab dan hadir hatinya itu memikirkan maknanya serta bacaannya yang bertartil. Jadi kita bacaan yang baik serta bertajwid. Itu istilah kita baca Al-Qur'an. Di dalam kitab yang lain itu disebutkan oleh ulama-ulama kita yang sahih bahwasanya amal dan ibadah seseorang hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala itu akan diterima oleh Allah
amal dan ibadahnya itu dengan tulus dan ikhlas serta hadir hatinya kepada Allah. Jadi bahasa kitanya orang yang beribadah yang mereka itu kada khusyuk, kada hudu dan kada hadir hatinya itu bukan kada diterima oleh Allah, cuma menurut riwayat itu jadi ditahan. Nah, dan sampai dia nanti bisa akan kenal kepada Allah dan bisa nantinya ia bisa ingat kepada Allah. Nah, amunnya sampai ma'rifatnya kepada Allah paling kada dulu kita mengenal. Lawan Allah itu bisifati dan sifatnya. Sifat Allah itu kan 20 sifat mulai wujud. Wujud, kidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah itu 20. Jadi mustahil itu lawanan nang 20 nang wajib nih. Wujud artinya ada mustahil kada ada. Nah itu lawanannya. Kemudian harus bagi Allah itu adalah hanya satu, fi'lu kullu mungkinin au tarkuhu. Allah maulah atau kada itu kada apa-apa lawan Allah taala. Nah itu atau tinggalkan oleh Allah diulah atau kada itu terserah Allah. Karena Allah lah yang berkuasa dan berkuasa. Allah lah yang bersifat qudrat dan bersifat iradat. Nah itu wajib bagi orang mu'takid, bagi orang yang beriman mengiktikan bahwa Allah lah yang maha maujud, Allah lah yang bersifat maha hayat, dan Allah yang bersifat maha kuasa, Allah bersifat maha berkehendak. Maka hakikat kita kadada yang lebih daripada menguasai kekuasaan Allah. Hanya yang maha kuasa itu hanya Allah. Itu dengan sifatnya. Bi asma'i dengan asmanya. Jadi wadah orang yang mengenal kepada Allah dengan asmanya. Asma Allah itu ada 99. Mulai mana? Mulai Allah sampai adalah sabur. Allahur Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddus, Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Al-Mutakabbirul Khaliqul Bari'ul Musawwirul Ghabbarul Qahharul Wahhabur Razzaqul Fatahul Alim. القابض الباسط الخفيض الرافع المعيد المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواعث الحكيم الودود الماجد الباهر الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم الأول والأخير الظاهر الباطن الولي المتعال البر التواب المؤمن المنتقم أبو رأف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط جميع الغني المغني المعطي المنع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد sabur. Nah itu tak. Jadi kita kepada Allah yang bersifat yang maha kuasa, Allah yang bernama Allah. Allah itu nama aja kita. Yang bernama Allah itu adalah orang yang bersifat zat yang wajib ada. Adanya Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan laisa kamitslihi syai'un. Ada seumpamanya sesuatu. Ada suatu umpamanya. Allah itu maha aja kita. Maha ada. Adanya Allah dimanapun kita berhadap, disitulah Allah taala ada. Allah kada bertempat dan kada bermakom. Nah, di mana kita berhadap disitulah Allah Ta'ala. Ainama tuwallu fasamma wajhallah. Di mana akan berhadap disitu Allah Ta'ala. Nah itu hakikat dan keyakinan kita. Amun kita nangka itu baiklah kita beribadah zikir, tasbih, salawat dan istighfar. Itulah hakikat kita. Rasa-rasa jika kita berhadapan kita lawan Allah. Karena kita mengenal kepada asma Allah. Kita mengenal kepada sifat Allah. Maka Allah lah nang maha ada. Nang ada semua ini sebagai dalil. Atau dia kita sebagai bukti. Bahwa Allah lah nang menciptakan yang ada ini. Baikkah nang jauh, nang gana, nang halus, nang parak. Nah itu ciptaan Allah. Agar kita bisa kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala maha kuasa. Seperti Allah menciptakan angin. Angin itu kita rasa tapi barang itu kan kadang kita lihat. Tapi kita merasa
Dengan kita merasa lelah, kita yakin bahwa angin itu ada. Nah, siapa nama ada kan? Itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang orang orang nang sahihul mu'taqid mereka itu kada lagi nang serba titik batak merasa Allahu Akbar. Ini langsung aja kepada yang bersifat jad wa jibal wujud. Ini kada lagi nang istilahnya betitik. Kan amun kita betitik, kita nih betitik istilahnya jorong pasang bahari beli sekolah itu ibarat SD apa tika dulu hanya SD. Nah kayak itu terlambat. Amun sudah kita tahu, kenal sudah, nah kita bisa bandang harja kita. Kalau melihat sesuatu itu selalu ingat kepada orang yang menjadikan. Itu namanya tazakkurulil abidijat. Itu ngarannya orang yang berzikir dengan adalah kakal. Kakal zikir kita itu melihat apa sesuatu ingat kepada Allah. Karena ingat dengan sesuatu ingat kita pada Allah. Allah yang menjadikan sesuatu itu. Nah itu walhasil daripada hukum jumalinya. Nah, maka orang-orang yang beribadah, ya, masa di dalam hayatnya ini apa aja yang ia ibadahkan, baikkah baca Al-Quran lah, apa aja, sholat dan lain sebagainya itu. Amun kada istilahnya bahasa kitanya kita berkeyakinan dengan bahwasanya itu adalah kita beribadah kepada Allah. Kada beribadah kepada yang lain. Banyak ada orang berhajat tuh bang. Nah kan hajat dan ibadah itu lain. Makanya bila orang berhajat tuh mesti itulah amun kada sebelumannya sesudahnya orang berhajat. Ada ibadah nih lurus. Nah kayak apa aja tuh lah. Seperti orang berzikir. Terkadang orang berpikir, ya Allah itu enggak aku berzikir, nah mudahan aku berzikir nih lapang hatiku. Nah ada yang umbah orang berzikir, hanyar bahasa kita, ya Allah berkat aku berzikir ini nah lapangkan hatiku, tenangkan jiwaku. Nah kayak itu tuh. Kenapa itu? Itu bahasa kita namanya itu dah mengharap kepada Allah. Nah kan kita disuruh apa disuruh kita mengharap kepada Allah disuruh khauf disuruh khauf itu kita takut kita lawan Allah roja itu mengharap khauf kita takut lawan takut kita harapan kita kada diberikan oleh Allah karena apa karena nang orang kada dikabulkan segala apa sesuatu nang ia kehendaki itu mesti ada penghalangnya apa penghalangnya itu inna wijuruha khajaratun lil li a'maliha wa niyatiha. Nah bahwasanya aja nang malhalang nang menegah amal dan ibadah serta doa kita itu ialah qajirah tu dosa kita. Nah, makanya itu kita disuruh untuk banyak istighfar, banyak bertobat kepada Allah. Karena orang yang bertobat itu kamalla dambala atau batu kamalla dambala. Orang yang bertobat itu sama yang sing dosaan lagi. Nah, jadi amun kita memulai dari semua amal ibadah itu dengan istighfar, maka itu adalah dihapuskan oleh Allah dosa kita. Lalu amal ibadah kita itu jadi kita mulus. Dan kita menyerahkan amal ibadah kita kada supan. Kenapa? Ya bersih. Amun kita nih mahadiyahi menampayakan di hadapan presiden barang nak ada bagus. Bisa tangati orang nih. Nah, dan kita ada patut pulang apa lagi kita hadap Allah. Ini bagi orang nang imannya mau takid dia kita. Orang nang imannya nang bujur-bujur lama etikatkan bahwa tiada nama maha kuasa dan nama maha berkehendak hanya Allah. Amun hakikat dan etikat kita kayak itu dinamakan adalah jauku syaukulil makna. Itu artinya itulah orang nang bahasanya rindu. Nah, dengan ingatnya kepada Allah itu, maka ia mengingat kepada sesuatu apa yang tersurat dan tersirat yang terasa lawan di dirinya. Nah, itu tuh. Lalu disebutkan oleh ulama kita iya jurang tuh nang jikir nang berkakalan ya. Nah, jikir mayu kita memandang kasih itu kasini itu. Nah, itu pandangan kita. Nah, karena jikir itu merupakan suatu pengingatan kita kepada Allah yang maha maujud dan maha kuasa serta maha berkehendak. Itu sudah itu ikat kita nang tadahulu bagi orang nang muktakid bagi orang nang beriman. Nah, jadi amun sesudah kita beribadah itu
kita serahkan kepada Allah. Dengan kita bertaubat dan kita beristighfar tadi kan bersih. Lalu kita menyuruh melawan Allah, kita kesusupan dan Allah akan menerima. Memang Allah menerima sesuatu amal ibadah yang suci dan bersih. Nah, itu kemudian lagi bahwa wajib bagi orang yang beriman itu meyakini bahwa sifat para nabi dan rasul itu adalah 4. Pertama sidik, amanah, tabligh, patanah. Sidik itu artinya benar. Jadi apa yang disampaikan Nabi itu benar. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Para nabi dan para rasul apabila bertutur itu kada lawan hawa nafsu, itu adalah wahyu yang didatangkan oleh Allah. Apanya aja tuh? Nah, itu. Nah, wajib itu artinya sidik. Amanah artinya kepercayaan. Para nabi dan rasul itu ada bersifat kepercayaan. Kemudian tabligh itu menyampaikan. Jadi para nabi itu menyampaikan apa aja yang disuruh. Sampaikan pahit kalat ke jurang manis kah. Sampaikan kada tahu kisah nanti karena dibunuh orang. Kada tahu kisah tapi mereka itu menyampaikan. Kemudian patanah, petani cerdik ya kita. Para nabi dan rasul itu memang cerdik orangnya. Nah, pintar ajar kita. Kayak Nabi Ibrahim kan. Kira ada itu tasirit kalau dalam halabiyunya. Kan menurut riwayat di zaman itu ada malam mesnait karena bahasa lautnya itu ya kita malam mereka itu karena beribadah keluar pada kampung. Bangsa kita ini dia ujlah kalau kira lagi kita nih di masa itu. Habis kampung ini barataan. Gimana sih samnya nang ikut Nabi Ibrahim yang tak tinggal. Nabi Ibrahim bosnya di situ tak tinggal. Sekalinya apa itu pikiran Nabi Ibrahim hancuri ya Tuhan-Tuhan yang di gereja nih. Nang di apa di tempat peribadahannya. Kan Tuhannya nang bernama Lata, Uzza, Manaf tuh nang Tuhan-Tuhan yang besar tuh. Lalu sidin hancur sidin nang kapak tungki sidin gantung sidin nang ganal. Habis semua hancur. Ada nang si paling galai tata tinggal gantung sidin kapak. Pas orang bulikan ke rumah berataan, anak menyembah Tuhan nih minta kalian Tuhan hancur. Jadi kita lihatin nih siapa raja lah bahasa ini. Bahasa dulu kan. Lalu dicari, oh ternyata Ibrahim lah yang tertinggal. Ada salah lagi buahnya Ibrahimnya mancur. Tangkap Nabi Ibrahimnya. Aja Nabi Ibrahim adang noloy. Ikan nangkap apa? Salah aku. Ada lain lagi yang tertinggal di kampung ni ikam. Ikam mesti menghancur Tuhan-Tuhan kami. Adang noloy Nabi Ibrahim. Ikam lihat tipang bujur kada. Mata ikam no lihat dulu Nabi Ibrahim jangan sebarang nuduh-nuduh. Dibawa Nabi Ibrahim ke tempat Tuhan tadi. Lalu Nabi Ibrahim, ajar Nabi Ibrahim, kita melihatlah mata. Ditunjuk oleh Nabi Ibrahim, kayak ini sih menunjuk sana. Itu Nabi Ibrahim nanggana, itu Nabi Ibrahim hancur. Maka cucur nenggal itu gantung mesin kapak. Si bungol ini mengerti, ilah aja nih bungol ngarannya. Padahal sini nunjukkan kayak itu, nih nanggana nih kan kita ada di ibu tangan, ini kan ada kabupaten tempat seorang kuat. Nanggana itu hancur aja sih Den. Nah itu hal berarti kan waktu pintar. Pintar ngaran itu karena Nabi. Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam itu luar biasa, memang sudahlah. Sidin itu menurut cerita kayak itu kalau orang ini kan apa berjalan, maka berjalan ini melewati lawan Nabi. Liwat tahun Rasulullah, lalu apa diitihi aja kita Nabi memandang lawan seseorang nang berjalan mendahului Nabi tadi. Mun kita kan, ada aku mendahului Nabi itu pasti kita di belakang. Guru kita yang kita kadakum sus berdahulu karena kayak itu adabnya lah itu sus berdahulu. Alhamdulillah jangan Nabi ikam kuat bahasa kitanya mendahului aku kayak itu telah. Lalu orang ini apa sampai ke suatu tempat bersalaman no Rasulullah. Lalu apa mau Nabi kembali laju benar berjalanlah Nabi hingga Rasulullah hajar ulun nih hendak ada yang dituju supaya cepat kayak itu nah. Jadi artinya kada memandang apa-apa lagi. Nah, apa ujar Nabi? Ya itulah jar Nabi orang-orang nang taburu nafsu. Orang nang taburu nafsu itu jar Nabi biasanya apa sesuatu nang dicari itu karena inya tegupu-gupu jar kita nang iya gina salahin. Nah, ketika bahasa kita. Nah, lalu apa? Siapa jar? Pian nih. Nah,
Ya, aku adalah bernama Muhammad ya Nabi. Tahajud, oh soalnya Rasulullah nih Nabi. Nah itu telah. Nah kalau pun Nabi tadi kan menagur, jangan ditagur Nabi kayak apa? Ah itu telah. Tapi ini apa? Nah jadi walhasilnya tuh lalu ya tuh kenal lawan Nabi beriman ya lawan Rasulullah kan pintar orang tuh jakanya langsung bojone bungolnya mendahului nah bahaya nih bisa sangit orang lawan Rasulullah sama kalau majusi kan Nabi pernah juga kalau berjalan. Nah kayak itu pintar para nabi-nabi ini. Nah itu cerdik ya kita ataupun apa bahasa Arabnya itu adalah sangat ya. Kali itu telah ngaran sidik amanah tablik patah itu kan sangat cerdik kan bahasa kitanya itu. Nah itu. Nah empat sifat nabi mustahil empat lalawanannya. Nang harus bagi para nabi itu a'radul basyariyah bersifat dengan sifat manusia. Nabi kawin, si Den ada punya anak keturunan. Nah, itu kan nabi, para nabi itu besar ya ngarannya. Tapi kadang mengurangi daripada kemuliaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena para nabi dan rasul itu maksum dari dosa. Artinya kadada dijaga oleh Allah daripada dosa. Itu para nabi. Nah, empat juga bahasa kitanya. Kemudian lagi Allah Subhanahu wa taala menciptakan tihang luhil mahfuz itu pun empat ya betul ya. Kemudian aras tihangnya empat juga. Maka Allah menciptakan manusia dengan setitis air mani itu dengan sebab empat. Nah itu dengan sebab empat itu ya. Nah, kita ini kan dijadikan oleh Allah daripada saripati tanah. Bahasa kitanya dari hasil adalah bumi. Karena batu kita atau aja kita Nabiullah Adam alaihissalam diciptakan dari tanah. Nah, jadi kita ini diciptakan dari tanah. Makanya kita hidup itu ada empat juga. Pertama bahwasanya kita hidup tuh ada di badan kita jar pertama jar air, tanah, api dan angin. Nah, ini kita hidup amun nang empat ini nak ada stabil, tak banyak banyu ya kita apa kedinginan, tak banyak api ya kepanasan, banyak ya apa angin. Nah, ya tadi busak-busak pulang kita. Kebanyakan angin, kebanyakan tanah ya nang asa lesu ya awak kita nih. Nah, jadi kestabilan daripada nang empat ini itu satu gambaran. Nah, artinya empat sifat Allah itu terbahagi nang 20 sifat nang 20 nang wajib dan mustahil itu empat jumlahnya nafsiyah, salabiyah, ma'aniyah dan maknawiyah. Ini tuh karena sampai kita tuh karena situ tuh lah penjelasannya nih. Nafsiyah tuh nang kayak apa, salabiyah nang kayak apa, ma'ani kayak apa, maknawiyah kayak apa. Itu kan terhimpun tuh. Nah, lalu jumlah nang dua ini sifat nabi dan sifat rasul itu 20 50 akaidul iman. Jumlahnya. Nah, lalu jumlah yang berapa 50 akadul iman ini lalu hanya terjumlah dua. Apa dua nang tumbah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi yang dinamakan adalah syahadat tauhid itu la ilaha illallah. Dia menamakan syahadat Rasul Muhammadur Rasulullah. Nah, kita diciptakan oleh Allah juga lahir kita itu dengan sebab empat jua. Mun kadana empat nijar kada bisa akan lahir manusia itu. Nah, pertama aja tubaniyah jale. Tambuniyah, uriyah tambuniyah ya. Nah, empat juga itu telah. Ini bidan nang tahu benar ini. Nah, bidan nang tahu. Nah, maka disinilah di dalam Al-Quran tuh semua termaktub. Zikir. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asya. Itu dalil dalam Al-Quran. Dalil. Tasbih mana? Subhanalladzi asra. Mana? Usabbihu subhana. Banyak tuh tasbih itu telah. Nah, itu kan tasbih dalil di dalam Al-Quran. Salawat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallam. Itu Al-Quran. Nah, kemudian istighfar. Nah, istighfar banyak di dalam Quran amanu astaghfirullah dzamban min dakapata akhara la yantih lakum anha fala ya'lamuna syai'a.
Ada istaghfaru rabbakum. Nah, itu ada juga firman Allah. Nah, itu artinya meminta ampun kita lawan Allah. Dari hadis-hadis Nabi dan dari ijma ulama, muktamad ya kita. Quran, hadis dan ijma ulama ini adalah kita muktamad itu biasanya kita akur. Nah, kayak itu pas pasukannya. Nah, makanya itu nih jangan kita lupa akan empat ini. Itu ada kaitannya semuaan daripada sifat menyipat di orang bahari. Zikir, tasbih, salawat, istighfar. Nah, ada dari salafus saleh bahwa Allah menciptakan adalah siang dan malam, muqawwirul laili alan nahar tazkiratan liulil albab. Allah mempersilih gantikan antara malam dan siang itu tazkiratan liulil, supaya menjadikan memikirkan bagi orang mempunyai pikiran, mempunyai akal. Nah, itu menjadi kita, tafakur kita. Allah menciptakan malam dan siang mempersilih gantikan. Nah, makanya oleh itulah utama dalam suatu amal dan ibadah itu ketika tenggelamnya matahari dan ketika timbulnya matahari. Itu yang paling abdal tuh, yang kita amalkan segala amal. Awal malam ialah sesudah asar menapati maghrib, itu kan sebelum tenggelam matahari. Nah, kemudian awal siang ya sebelum subuh, mulai apa aja kita tuh fajar kadib, fajar sodik ngarannya. Nah, di situ nang kita mengamalkan nang empat itu lebih abdal daripada waktu-waktu yang lain. Istimewa lagi. Hari apa? Hari Jumat, hari Senin, dan kemudian hari adalah Kamis jar. Itu nang lebih utama benar itu nisbah hari. Tapi hari semua itu baik. Cuma nang ibarat kita nang lebih istimewanya yaitu tadi mulai hari Jumat, hari Senin, kemudian hari Kamis jar. Nah, kayak itu tuh amal doang ibadah. Waktunya ya tadi awal malam, awal siang. Nah, itu yang lebih kuduan asian kiaman wa dan wa ala kiaman wa kuduan waktu pagi asian waktu sore ya. Nah, itu tuh waktu kita. Ya siang aja banyak kalau begawi lagi. Jadi Allah tuh lah sangat mengetahui. Nah, sangat tahu keperluan hamba. Jika seandainya Allah lah menyuruh ibadah aja kita siang, begitu begawi. Karena kan Allah tuh maha, ada pulang apa perantara. Ya Allah, apa majikan yang subuh. Antara subuh dengan zuhur itu jauh. Nah, cuma ada istilahnya aparatur kontrol dia kita apabila ya duha tadi itu mengontrol gawian kita. Jaga ibarat kita kenapa jaga sini ada pinamen di timur nih ya kita minta tuh pada saat doa itu kan wajib jam abdal jam 10 jam 11 doa. Nah, situ kita minta ya Allah, nah kalau cukup nih maka pada sudah johor. Nah, karena kita situ lelah uyuh, nah ya johor itu kita istirahat dan kita sholat. Nah, antara johor kalau asar kan jauh pulang nih. Nah, antara asar pulang lama maghrib, nah itu dekat. Kenapa jadi dekat? Karena mendekati kita karena sudah awak uyuh benar, sudah bisa begawi nih. Jadi istirahatkan nih antara asar dengan maghrib itu. Nah, itu bahasa kitanya ada sesuatu peluang di dalam usaha itu. Makanya itu doa disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an itu. Kalau guru baru nyambut doa sabu jagat di sini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Minta kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Minta jangan sisa neraka. Nah, apalagi yang dipinta. Nah, kayak itu tuh. Itu doa. Maka berdoa dengan doa yang demikian doa ajar itu berarti kita mengamalkan Al-Qur'an. Jadi kalaunya ayat kita bawa berdoa itu disebut adalah doa. Nah, itu doa artinya nang lebih abdal daripada doa nang dikarang oleh oleh ulama-ulama kita. Nah, nang dikarang oleh ulama kita pun juga itu bagus daripada karangan orang yang biasa. Nah, ada kalau orang biasa itu mengarang-arang nih. Nah, karena doa itu kan ada wajah sabahnya. Nah, ada PL madi, PL mudhari'nya. Nah, itu ada susunan. Jadi artinya doa itu kada sembarangan bahasa kitanya.
Nah, ada wajah sabahnya. Jangan ada mantik balaghahnya. Nah, itu tuh jadi itu sebahagian daripada Allah Subhanahu wa taala menyampaikan lawan kita agar kita bisa beribadah itu walaupun sedikit tapi kita bahasa kitanya rutin nanar jarang bahari jadi banyak aja bar kita kan zikir 10 tasbih 10 kemudian salawat 10 istighfar 10 itu gitu 5 waktu 50 nah kadang alih lah nah 5 waktu 50 kali umur kita 40 tahun kalau kami hitung kita kebanyakan nah itu kalau telah nah makanya amal ibadah menurut Nabi kita nang paling kakak nang paling jadi kita selalu kita amalkan bisa tertinggal itu nang paling baik walaupun sedikit nah tapi kakak daripada banyak sekali itu aja berzikir 1000 sekali itu aja untuk kan berzikir lagi sampai 40 umur banyak nih nah walaupun kita berzikir 10 umpamanya kali 100 berapa nah sampai akhir umur kita. Nah, itu nang kita bahasa kita pegang kita apa kita amalkan. Penjelasan menurut pendapat di sini setengah ulama bahwa sembahyang isyraq itu lain daripada sembahyang duha. Maka waktu sembahyang isyraq itu ialah setelah apa terangkat matahari setimbang tumbak. Jadi kita sudah matahari timbul setimbang tumbak yaitu kira-kira setengah tujuh atau jam waktu jam setengah delapan itu waktu jual ya. Jadi jam 7 sampai setengah delapan sang 8 itu sudah masuk waktu waktu duha. Waktu dikerjakan 2 rakaat sekali dalam satu salam. Dan waktu sembahyang duha terkemudian daripadanya sampai tengah hari. Nah jadi waktu duha itu mulai adalah jam setengah 9 sampai jam setengah 12. Nah itu waktu duha. Dan pendapat setengah mereka itu bahwasanya sembahyang isyraq itu ialah sembahyang duha. Dikerjakan paling kurang 2 rakaat sekali salam. Dan sebelum kita laksanakan 2 rakaat. Bisa juga 4 rakaat itu 2 kali salam. Dan sunnah dibaca ayat pada rakaat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun nah atau wasyamsi wadduhaha. Itu pada rakaat yang pertama. Rakaat yang kedua qul huwallahu ahad atau wadduha. Nah, ini di sini. Kemudian ada lagi dari ulama kita. Ayat yang pertama ayat duha wasyamsi wadduhaha. Ayat yang kedua rakaat yang kedua itu walaili idza yaghsha. Nah, di sini kan padahkan sin qul ya ayyuhal kafirun atau wasyamsi wadduhaha. Nah, kayak itu. Nah, qul huwallah atau wadduha. Nah, kayak itu ayatnya. Jadi ulama yang lain ada berempat itu. Wasyamsi wadduha itu ayatnya. Nah, setelah kita sembahyang bacalah doa oleh kamu. Nah, padang kita baca. Nah, wirid yang sembahyang duha itu ya basit itu baca 10 kali. Ya basit ya basit ya basit ya basit itu 10 kali. Nah, itu wiridnya. Nah, wirid orang sembahyang doha. Dan juga ada doa yang disimpulkan oleh para ulama soleh. Allahumma inna duha duhauka wal baha bahauka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi bis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana fil bahri fa aghrih wa in kana musiran fa yasiru wa in kana ba'idan fa qarribhu wa in kana qalilan fa kasiran fa hawinhu wa in kana haraman fa tahirhu bihaqqi duhaika wa bahika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika atini ma ataita bihi ibadika sholihin. Ini doa yang disusun oleh Rabbana atina fid dunya hasanah itu cukup juga itu. Lah menghendaki daripada dunia dan akhirat. Orang yang sholat duha lam yupakir lahu abada. Orang yang mengakalkan sholat duha kada harapan fakir. Apalagi miskin, apalagi fakir miskin. Nah, fakir aja kada. Fakir itu kan berbeda cukup aja kita cukup aja kayak itu nah. Cuma bayar aja kada ada kelebihan itu fakir. Nah, amun miskin
Itu bahasa kitanya pemakan 100 cuma kuliahan 90 miskin. Fakir miskin hanya kalau pemakan 100 kuliahan 50, 60 itu fakir miskin ngarannya. Nah, ini fakir aja kada apalagi miskin, apalagi fakir. Fakir miskin orang mangkal sholat doha. Ya Allah, bahwasanya pagi itu adalah kepunyaanku dan kebaikan keelokan kekuatan, kekuasaan dan pemeliharaan semuanya adalah kepunyaanmu ya Allah. Jika ada rezekiku itu di langit atau turunkan, dan jika ada di bumi keluarkan, dan jika payah mudahkan, dan jika jauh parakakan, dan jika sedikit banyakakan, dan jika haram lalu bersihkan dengan kebenaran pagi engkau dan keelokanmu serta kekuasaanmu. Berilah aku seperti engkau memberi hambamu yang baik-baik. Moga-moga Allah melimpahkan rahmatnya atas penghulu kami Nabi kita Muhammad dan atas keluarganya dan sahabatnya. Sampai di sinilah terakhir jilid pertama risalah kami yang telah kami susun, dan bersambunglah jilid kedua mulai pekerjaan musannif wa dawa'u qalbil khamsah. Nah, ini selesai kita jilid pertama sudah nilai. Jilid kedua pulang nih. Jilid kedua insyaallah juga ada tangan kita baca jilid ini sampai kita jilid nang pertama. Mudah-mudahan Allah memberikan kita suatu kelapangan, kesenangan dan kebahagiaan serta semua amal ibadah kita diterima oleh Allah dan dosa-dosa kita zahir batin diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا للذاكرين ولنعمك الشاكرين وعلى قضائك وملك وقدرك من الصابرين من الحال وارزقنا من الحال معصوم في الجنان منعم ونميرني وبين ولي وجهك وجنبك سيدنا ومولانا محمد صلى يا رب ناظر متمتعين. ردنا الله منك مرة جميلة ردنا الله منك مرة جميلة ردنا الله منك مرة جميلة ولا تجعل لنا من الشيطان علينا في سير الحالة ولا عند الممات ولا قبل ولا بعد ولا سبيلا. واسمنا الله ملك راتنا آدي وغير سوبا جازلا وأجر منك عظيما وتقبلها من بفضلك وكرمك قبل حسنا جميلا جليلا. اجعل لنا يا مولانا ثواب ما قرأنا وقبرنا وهلنا وسيرة بشرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخير الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين وعلى آله كل وصحبه والقرب والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن أربعة أئمة المجتهدين ومقيمين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمسلمين وسادة الصوفية المحكمين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن قرأناه بسبب مطالعة القرآن الرجيم من جهاتهم من أنت أعظم بأسماء يا مولانا يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارب أموات المسلمين كافة عامة ولا زائر لهم. اللهم ارحم جميع برحمتك واسكننا وايهم بباسي جنتك ومحل رضوانك ودار كرمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل انت واختم بالصالحات اعمالنا والايمان والاسلام جميعا توفنا وانت راض عنا ولا تعين الله بقولة ولا تاخذنا على غير واجعل اخر كلامنا من الدنيا اجل الى قول لا اله الا الله محمد رسول الله. أهنا لا يحن ومن لا يام ونفسنا قبورنا يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم سمع الأرواح آبائي وخلنا نبي المرسلين وللملائكة المكرم والكروبين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى كل ولي لله مشارق الأرض إلى مغارب أبرهم وأبري أنا ما كانوا وكان كانوا بأمرك وحلت أم يا مولانا يا رب العالمين.
وإلى أرواح سادتنا أهل المحل والشبكة والبكي وأمة المسلمين والمسلمين والمؤمنات خصوصا إلى أرمان جتمعنا بسببه لآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا والحقوق الواجبة علينا. اللهم اغفر لنا ولهم، اللهم اغفر لنا ولهم، اللهم اغفر لنا ولهم. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغارس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه وجل وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم تسليم على سيدنا محمد خاتم جميع المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.